Heilahristingur. Heilahristingur getur orsakast af höfuðhöggi eða höggi á líkamann. Við höggið hristist heilinn og skellur utan í höfuðkúpuna. Einkenni heilahristings geta meðal annars verið höfuðverkur, minnisleysi, svimi, jafnvægisleysi, ógleði, sjóntruflanir, þrýstingur í höfði og þreyta. Einkennin geta komið fram nokkru eftir áverkan. Ef íþróttamaður missir meðvitund eftir höfuðhögg, skal hringja strax í 112. Sé grunur að leikmaður hafi fengið heilahristing, skal hann ekki halda áfram leik. Læknir, þjálfari, foreldrar og liðsfélagar þurfa að vita ef einhver hefur fengið höfuðhögg. Nýr heilahristingur eða höfuðhögg skömmu eftir höfuðáverka getur haft alvarlegar afleiðingar í för með sér. Góð hvíld, andleg og líkamleg, er nauðsynleg eftir heilahristing. Mikilvægt er að hvíla þar til einkenni heilahristings eru horfin. Hafi íþróttamaður hlotið heilahristing, skal fara eftir aftur til leiks leiðbeiningunum. Það er læknir sem ákveður hvenær óhætt er að hefja æfingar á ný.